Bagaimana keadaan saat gempa, Pak? Kalau masa gempa tuh masyarakat larinya ke sini. Oh, masyarakat larinya ke sini. Ke sini. Oh, untuk berlindungnya di sini sebab bangunan ini tahan gempa. Assalamualaikum teman-teman semua, bersama channel Rashidah Ibrahim lagi di slot Ida Travel Vlog. Video kali ini mengajak sahabat melihat Masjid Raya Lima Kaum, salah satu masjid tertua di Indonesia, terletak di Nagari Lima Kaum, Kecamatan Lima Kaum, Kabupaten Tanah Datar di Sumatera Barat, Indonesia. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke, tuan-tuan dan puan, sekarang kita berada di Masjid Raya Lima Kaum. Ya. Lima kaum. Ya. Maknanya di sini ada 5 kaum atau 5 persukuan yang sangat besar dan merupakan percampuran daripada beberapa suku-suku yang nanti akan diperkenalkan oleh Bapak kita. Apa namanya? Hilal Najmi. Bapak Hilal Najmi, ya. Najmi. Bapak merupakan tetua kampung yang ada di sini. Dan sebelum Bapak ini akan menceritakan, kita tengok ciri daripada bangunannya. Ya. Bangunannya, tengok kita lihat atapnya ini bertingkat-tingkat, 5 tingkat. 5 tingkat. Ya. 5 tingkat ini melambangkan 5 kaum. Ya Pak ya? Ya. Melambangkan 5 kaum atau 5 kaum yang ada di sini. Kaum apa saja Pak? Yang pertama? Yang pertama dusun tua. Yang pertama adalah kaum dusun tua. Kedua balai labu. Yang kedua balai Balai labu. labu, ya. Yang ketiga, Tiga tiliang. yang ketiga piliang, Piliang. ya. Yang keempat, Empat kubu raju. yang keempat kubu rajo. Kubu rajo. Yang kelima, Lima balai batu. yang kelima balai batu. Balai batu. Nah, jadi 5 kaum inilah yang kemudian diwujudkan dalam persatuannya di sini. Dan di dalam terdapat 121 tonggak. Tonggak. 121 tonggak ini menggambarkan daripada jumlah ninik mamak, jumlah tetua suku yang ada di wilayah 5 kaum ini. Kaum ini. Ya, jadi digambarkan dengan jumlah tonggak-tonggaknya. Oke. Jadi bangunan ini dibina dari mulai tahun berapa, Bapak? Ya, abad ke-16. Dibina di abad ke-16. Sekarang sudah masuk abad 21, ya. Okey. Umurnya dan Umurnya 500. bangunannya masih tegak kokoh. Masjid ini dianggarkan dibina pada tahun 1710 berikutan kemasukan Islam ke dataran tinggi Minangkabau. Bagaimana keadaan saat gempa, Pak? Kalau masa gempa tuh masyarakat larinya ke sini. Oh, masyarakat larinya ke sini. Ke sini. Oh, untuk berlindungnya di sini sebab bangunan ini tahan gempa. Tidak Oke, pernah luar biasa. hancur, tidak pernah pecah. Goyang. Goyang. Iya. Ya, goyang Masih tapi tetap kokoh. kokoh. Ya. Okey. Oke, kalau pernah kami dengar, Pak, bangunan ini tidak menggunakan paku, betul ya? Menggunakan pasak kayu. Pasak. Pasak kayu. Ini daripada kayu ke dah ada batu tu. Ada campur. Bahagian bawahnya ini ada lapis batu ya, Pak ya. Ya, Lapis sekarang. batu sebagai pondasi. Ya pondasi di dalam tuh ada tonggak-tonggak itu batu. Oh, tonggaknya batu Tonggaknya juga. batu. Kan tonggak tuh. Ya, Oh. bawahnya. Sini itu batu. Dari segi mungkin ulama-ulama yang pernah ada di Oke, sejarah. ulama-ulama yang ada di sini, Pak, yang masyhur lah. Ya, yang pendirinya adalah orang keramat, namanya Abdul Jalil Khatib Sulaiman. Nama pendirinya seorang pendiri adalah Pendiri. Abdul Jalil Khatib Sulaiman. Yang tukang bina. Ya, kalau mengikut daripada nama Abdul Jalil pada abad ke-16 itu menyerupai dengan nama Raja Pagaruyung. Raja Pagaruyung. Betul nggak tidak, Pak? Ada kaitannya dengan Raja Pagaruyung? Ya. Ada ya. Jadi Abdul Jalil ini salah satu Raja. nama raja Nama masa raja itu. masa Ya. itu. Nah, dengan nama Khatib dan Sulaiman. Khatib dan Sulaiman ini kalau kita ingatkan juga di Negeri Sembilan itu yang pernah dihantarkan raja oleh Pagaruyung ini ada namanya Raja Khatib dan Raja Khatib Sulaiman. dan Raja. Selain nama Raja Lenggang dan Raja Hitam. Jadi itulah nama-nama macam Nama-nama gelaran-gelaran raja juga dahulu. Jadi ada kaitannya dengan Ada Istana kaitannya Pagaruyung itu dengan sendiri yang kita Pagaruyung. akan lawan. Betul. Yang kayu digunakan jenis apa, Pak? Kayunya Kayu. Untuk pokok. Kain surian, sungkai. sungkai. Kayu sungkai. Sungkai. Kayu sungkai ini adalah kayu jenis kayu lama dan dia color kayunya berwarna merah dan ini sangat kuat
makin lama dia makin keras. Manakala atap masjid ini 5 tingkat dengan permukaannya cengkung mirip gaya Minangkabau. Perhatikan lagi kepada bentuk bumbung. Kalau Hindu dikenal ini gambaran daripada Meru. Meru tu maknanya gunung. Meru gunung. Oh, motif Kemudian gunung. di dalam Buddha juga dikenal dengan adanya bentuk daripada pagoda. Hindu, Buddha, Hindu, Buddha, Islam, Cina, Cina Hindu, juga. Buddha dan Islam. Perhatikan di puncaknya terdapat bumbung kecil mirip bumbung pagoda yang bertingkap dan disitulah dipasangkan pembesar suara. Asalnya bangunan masjid ini ringkas beralaskan batu tanpa dinding dan atap. Dalam bahasa Minangkabau diberi julukan Ba'alih batu badinding angin, ba'atok langit. Maksud tiada dinding dan atap. Namun apa yang dilihat sekarang ini adalah hasil daripada beberapa pengubah suaian. Sekarang jom kita naik ke dalam masjid. Okey. Okey. Kita nak tengok tonggak-tonggaknya. Nah, tonggak-tonggak ini melambangkan jumlah daripada nenek mamak, pengetua kaum yang ada di sini. Boleh memuat seramai 1,500 jemaah. Ya. Tonggak-tonggaknya tu tiang ya? Ke apa? Ya, tiang. Oh, tonggak tu Tonggak adalah itu tiang. tiang. Ini adalah tiang-tiangnya. Oh, kayu apa tadi? Sungkai. Songkai. Satu pokok. Jumlahnya dari 11 kali 11. Pergi dia bulat. Ya. Itu apa? Tonggak. Tonggak yang Tuanya. yang tengah sekali. Oh, ada berapa tadi? Ni 121. 121 tonggak. Di sini ada tonggak. Di dalam ni pun ada. Nah, Ini kayu apa je? Ni kayu apa ni? sungkai. Kayu songkai. Kayu Ni songkai. dia daripada asal lagi ni. Ini masih asli. Masih yang aslinya. Iya. Oh. Inilah tiang asal yang berusia lebih 300 tahun. Ini tidak pernah diganti. Semua tonggak ada kuat sampai sekarang. Yang bahagian-bahagian yang digantinya apa? Atap peta di semua. Atap sudah ganti. Sini dah ganti. Loteng sudah diganti. Loteng, atap Lantai lah. sudah diganti. Oh, okey. Semua tonggak ni lah yang kuat. Sungkai. Sungkai, kayu sungkai. Kayu sungkai. Okey. Di tonggak ini ada yang tergantung. Ya, Kan ada yang tergantung tuh. tergantung Nah, tonggak. 1, 2, 3. Dan yang menariknya, masjid ini mempunyai imam, khatib, bilal yang mewakili setiap satu daripada 5 suku kaum di situ. Kampung Di ni lah. Nagari 5 kaum. Di Nagari 5 kaum. Oh, di Nagari 5 kaum ni ada berapa? Ada 5 kaum. 5 kaum. Nah, jadi kan Nagari 5 kaum kan nama Nagari yang terdiri dari 5 kaum. 5 kaum. Nah, yang mempunyai Aha. tuangku yang 15 itu imam, bilal, khatib. Tiap-tiap kaum tu ada Kali lah kan. Ah. 5 kali 3. 3. Kan 15. 15. Nah, jadi tuangku 15. Tuangku. Tu angku. Kalau tu hari Jumat kan ada imam, ada bilal, ada Ah. khatib. Jadi ganti-gantilah kaum tadi. Itu tonggak tu ya? Ya. Di atas sapok bumbung. Ini kan nenek mamanya yang Ini melambangkan nenek mamak. nenek datuk. Datuk-datuk. Ni tulisan-tulisan ni daripada dulu. Tulisan ni Oh, itu ke baru buat? baru. Itu tahun 80-an. Okey. Sini ada kelas apa-apa ke? Agama, pengajian. Tiap hari sekali 1 minggu diadakan pengajian. Okey. Tadi Subuh dia pergi kuliah subuh. subuh. Yang kayu-kayu ukir, Yang ukir tu baru tu. yang baru semua. Okey. Di dalam tu apa? Kosong. Ni kan lubang ni kan? Oh enggak, untuk naik ke atas. Oh, dia punya dalam tu. Nampak kan? Tiang-tiang. Jenjang tangga. Tiang utama berdiameter 75 cm dan tinggi mencapai 55 meter.
yang bersegi 8, kosong di tengah dan di dalamnya terdapat tangga spiral atau melingkar untuk naik ke puncak menara. Ini pula adalah beduk ataupun taboh dalam bahasa Minang. Dibuat daripada pohon kelapa dengan diameter dari ujung ke hujung 27 cm sampai 60 cm dan panjang 220 cm. Di bahagian depan terdapat serambi berupa ruang berdinding dengan pintu masuk dari utara dan selatan. Serambi itu turut berfungsi sebagai tempat belajar Al-Quran. Bagi penduduk setempat, Masjid Raya Lima Kaum ialah simbol perdamaian antara Datuk Ketemanggungan dan Datuk Pepatih Nan Sebatang yang sebelumnya berselisih soal adat Minangkabau. Bagi menghapuskan ketegangan yang tidak putus di antara keduanya, masyarakat Lima Kaum menganjurkan diadakan kenduri sebagai tanda perdamaian yang diikuti pembinaan masjid dengan atap berundak sebanyak 5 tingkat. Pada 210, Masjid Raya Lima Kaum diisytiharkan sebagai bangunan warisan budaya. Baiklah, kita ucapkan terima kasih kepada Pak Hilan Nazmi selaku pengurus Masjid Raya Lima Kaum yang sudi memberi penerangan. Allahu Akbar.